Korbuk Press Club bini bihig no cobanani phayei bihig ni khukti bekreng kong saya si kong sapana nuk nam musungu hinjak ma bai khau nangjagi thangka bonok tei borok tini 1 September ni simi coba bini mangkati khurna ni phaiki phaimani ya golok kebang puk kami lukurok kenei ketham kami lukurok ni borok phan mangkha kapani ta khuk tai bkhuk song tini bai therefore Korbuk Press Club ni joto member rok o kairam kami o tongmani tamni bagi tong norok saiban kana sini takhok okra 20 August eba 20 tarik August ni salo aron ma thangtani ha kwagei ha phobjagai thimani no tei abno tei bini mangkate khurnani sai tokja Korbuk Press Club eba Khumlung Press Club ka abno rugino tini bai day 4 eba 4 days nokha sal brei kamani yagulo tini sik jora haino जों प्रेसिडेन्ट खुबतै खनावै नालायानो तिनि साना थाका आं सालिया तामनि बागै हिंगा जों अर काइसानो गनो सोंनाय अ लामा कतालखौ स्लामजाक दंमोनि तिनि किसा जरानि बिसिङाव अ लामा चेन्ज एबा स्लाइजागै थांमोनि तामनि बागै स्लाइजाका जों बिनि खुबतै खनावै नालायानो जों सिनामु चंमानि खामनो काइसानो सिनामु चंनाय किसा जरानि बिसिङाव अ लामा स्लाइजागै कताल हाइके जे लामा कुवारि खिबजाकमोनि तामनि बागै Belaino kakam janai ko sengjo tona saiman ta sok bire mane Tripura lai thanai August ni 20 August ni salmari wo habjak mani seng bag no saiman pati munurege hapang dal bidal azora wo hamya pati mu Tripura haste Tripura mani bai Tripura hapang bo kebang mano busule nai nei berna to a thayo chini ta ko biramani Tripura ke kisa chejaya angai tongkha ke chejaya angai tongkha ke u kogno belaino sungkha du Korbuk Press Club by Khumlung Press Club khadumani sungge bagno saimano hedeba abani bagai boni mangkati jesse ke phano kornani engthung hnai jung wan chuk lai jung like khana 2 September ni simin 2 September ni simin boni mangkati khunalina chengayo sungna logere kha jorawo ar kayara parani lukurok srikanto kamini lukurok apte haiklaino RBC colony ni lukurok no khobai kwai phangni lukurok sungna chuba chu ri khamang mangko ferina ni bagai abo okongno actually kisah nin kesaro okongno sung norei karon sana thake 4 din romui Tripura hachen lukurok saimano Korbuk Press Club bini mangkati khurani no phayuk nei o kongno norei jeng katalka salaisinai o lama katalka wakhak jakmani JCB bai abo ki chini taku okra biramani Tripura mangkate khurna baga JCB phaijago abo seng sunanai abo actually abo ni bagino actually chini asik chiri khongmung abo lukuro mane abo sung thancha tongkhang ke jeng bebagno khlaimano bukha tongkhang ke jeng bebagno khlaimano oke abo si mane ulama asa serja gi tongmani Korbuk Press Club ni chaitong mung te u amchoni lukuro ni chaitong mung bai khlai nokha salbrui thagya gai chirik khok laimani haino samung tangu mane tamba naituk laimung cheng mane tamba abo chini chirik mung mane naitugui mar nai haideba naitugui mar nai obte haklai chini kaisa obo kaisa u root block haini haiklayo do actually dal bidal samung inke apte hake as halbrini bisingono dati no immediately no hapang step na hari tini boni mangkathino khurnani bagai hinaino lama kerei lama hamiable abono lama hamiaba sekang JCB bai klai lama nagrawana nei tini salsani bisingno 2 km hai around 2 km le englagna 1.5 km omo to bini mangkate khurna bagai no u lama sanam jai to taw yagar de bra seng je nugui tongo abono no sung actually busu jora angkha gari rok de habimano abono nainani bagai actually phai le mani tab actually sana thangke tini bai abasek lama khurja kano wan suk mungo bini mangkate khurna ne bufur chimi chengjak no boni mangkate khuri mane khana to 6 September jora le mangkate jora sogi mana nikha khlai 7 September ni simin ke alaida mal khungbai khlai boni mangkot khurna chengjagon nikha khlai onke satei nokha salburi salbani bisingono tumuno a jago a
hawa khakjak thayo taku birumuni ni mangkatei tumuno tongoi tong khangke manjagon hne ang khalai tai kaisa khamani tahuk tai bukuk song omono ongkha thancha mani kok thancha omono na thancha hno yak ba yak jotno palkharom lakha bo thancha jago phiaba bini koruk press club ni sak tharmung bai kumlung press club ni sak tharmung bai tini o kamni lokoroni phan mangkha o kairam kamni lokoroni borok bo haino sanani thangke 20 August ni simi romui borok bo haino borok kami khungsa tam khaiman naiba sana thangke abosik 100 feet kusuk harok no kami khungsa chokhak 100 din borok hana chok ni bini mangkati kari mana borok bo wan suk la jak abo hai manglak manya ni kha thino butharei tonglai mani yagulo tini o jorawo 29 August ni salok korbuk press club bini bihik no chobana ni phayei bihik ni khukti bekreng kongsa yasi kongsa pon nuk na musungu hunjakma bai khau nangjari thangka bonok tei borok tini 1 September ni simi choban bini mangkati khurna ni phaiki phaimani yagulo kabang ko kami lukurok knei katham kami lukurok ni borok phan mangkha jengnorno chini channel bukakte phunukjak botongo salai romi borok je mansa khulai mani haipono 100 feet kusuk ha hairok no khur nei abo budal kaisa kobroma haiklai dong a ha khurjak mani sana thangake abosu kusuk kotor gaboni bagai phan payangai tini koruk press club ni sak thanmung bai hapangni mokolok lai haisi hapangni mokolok lai thanchani phan hnomono press club simia tongno press club simi ke borok borok phan mangla komo he diba press club simi tongno norok phake norok mangla komo tini kamni lokorok phan de kanorok no aboni bagai tini o samung sana thangke success to ni manya ko haipono tongno bini mangkati kubu arno klai kubi arno klai thang kan doroi samung sana thangke success no ni wan chuk mano ngabno tei tini sek jora kaibesek GCB eba kaibesek 2000 ha khurai malkung sopaiya tabuk sak jora to kaisan khudum tabuk jora to kaisan khana teisa update mantilai khana kaini ronga na kaini ro ke haino hai tespring kok isa sai kharo no tespring samani kok jono belai hambai hna kalai kami amchani lukurok to klai tikato nge orange political leader rok political leader bo actually jeng korbuk press club khumulung press club aro jagawa apteki mang khulai tonglai mani te o amchani lukurok khuri tongmani bagai oroni neta rok bo haino bro belai sakma sak thalai kha haisi angkhna ka hor 12টা 1টা 2টা khlayei borok bo ma khasik lai khangke SDM rok bo haino borok to nukjago thangtani phano nukjago obo actually khoroksa link tongo haisi actually oroni neta rok bo borok bo apteke khorangti salai mangolga khamung oroni lukurni oroni amchani lukurok tei media rok bo aro jago mangkati khuri tumuno tongya hangke tei SDM rok bo asuk chap rojak ngla khamung obata au omono sana thaka noroni koruk press club ni mission to omono tomono jeng aro thangai koruk press club samung khai mannai bini mangkate khurmanai manya abo koruk press club ni nasikmungya thangai hapangni mokolo bahike tubui manai abo sunor nasikmung abo da klai nor nasikmung mangkate oro bihi oro mangkate tongni samaba mano manya abo uloni ko haideba aron tumi tong khangke mannai kri hingangke telo manya phanangi mano but manya to mun ang khangke abo government responsibility kalai thangjau kha haina hai death certificate issue khainani bagai engage hapang ni je for 4 lakh lai je rang man thai je tongmani abo bihik man nai khoroksa je kono langma sokang ke khoroksa hapang to 4 lakh roi tong khai deba death certificate kering kha to bomaya mas manya nge tongno bini mangkthei khurnan nas nango bekarang kongsa pano abo norni wansung mo klai tong ta bihini abo ke bihini wansung ke aur jaga no mangkthei khuri khanga ang bekarang kongsa pon no abo no chung bor thalai juno oron tong khanga to manjak nai haisi khuri hingga ke to khuri hingga ke to khuri kha but government death certificate le haino ha issue runa kalai haisi acha paithago hastene lukurokno tini norok khanchani phan phurungma hai sana thago kairam kami ingkha main route by sana thake 5 kilometer anse kono kairam kami ni sai ochini tako okra birumani tirpani nukhungot bini nogo thangna hingke tai 2 kilometer haima himo yongkha warjagai thampoi warjagai dofano ble dofani bagani choba khlaimini haisi oro tomungno nung kono sanan thake rang income khainani bagi bo phaya to nung thampo yongkha warjagai nung bo haina khoroksa koruk press club tirpa hasio dal bidal koktuma thunai rok tong tinok
चिकनसा करक प्रेस क्लब नि जे हाइनो 15-16 जना मेम्बर तंनाय बरक नरनि नासिक मुं नरनि साकथार मुंथारै दिनो कायराम कामिनि जे 15-16 दिन क्लाय तंजों मांकतिनो खुरनानि साइटक लाइमानि आबना ते तिरपा हास्तिन लोकरक स्राय के नरनि बखाक्तै नरनो नुगै फानबासानाय नरनो नुगै जे खाबासे फन खाबासाय मानो आबो हाइनि नि कक कसार मता मता अब दो सिनी जोंजो तो सुंगेबा तिप्रा सानो उकंनो साइमान दो सिनी तिप्रा सारो कतलाय खाबारा जोंबो उ सालब्रै सालबानि बिसिंगो जों उ मिशन चालना थांतनि सिनी टीम रंनि बिसिंगो बो ते उ गामि आमचरंनि बिसिंगो बो हाइनो केबो बिसिं आं खानाखा अब अंया जापाला अब हेरके आं खानाखा अब तंनाय आं खानाफानो खानायासो के तंगो खालगै तना नांगौ जोंले फियाबा साना थांगाखै हा फांचिनि कगनो बेलाय दातिसि स्टेप नाखा आंखे वानचुक माने 10 दिन 10-15 दिन नांनो 10-15 दिन रक दिन नांनो अब ते के आनि बखागो के एक्चुअली तंगि तंग माने आसक दाक्ति मानानो आं जिबनो वानचुक माने जों बाख्राया सारा अब बेलायन तुइको थुक जों बबते के साइ निमान नायबा हायदोबा सामुं तांखा कैसे आबनि फल जों माननाय आं वानचुक आबनि बागै जत्तो तिप्रा हास्तिनि बेबा लोगोरनो आं अबनो कयनामु जोंगो जों खलायाखो सिगां आं मान्या हने गसि थाइकेरै सिगां खलायनायदि हायसि मान्या सा चाइतो थांखो तांनि मान्या तंनायबा नों चाइतो बै तंइसि तंगो होनखै नों माननाय अबनो आहायनो सिगां बायरन सिमिं सेरेन्डार तारदि चाइतो दि सक्सेस नाय अमंखा नों खरसे करक प्रेस क्लब प्रेसिडेंट एबा करक प्रेस क्लब मंगै लोकरनो कक सामन आव उ कक अबनो आनि कक सारमो लोकरनि थानि बेलायनो हामबाय खामने ताखुते बुखुकसं जों खनालाय मानखा करक प्रेस क्लब नि प्रेसिडेंट बरंमरां बिके तुरफानि खुक्तै स्रायनो गोबां कुक नांकुक माने कक साका लोकरनो कक सारका आबाय क्लाइनो जों नन बुसकांग हायनो हाय तै वैसा अमनो तै जों आपडेट नाय नरक आबाय क्लाइनो सालब्रुनो गनगि नाय दं